Il portait des culottes, des bottes, des motos, voilà un blouson de canard avec un aigle sur le dos. Sa moto qui partait comme un boulet de canon semait la terreur dans toute la région. Jamais ne se coiffait, jamais ne se lavait. Les ongles pleins de cambumé sur les biceps, il avait un tatouage avec le cœur bleu sur la peau blême. Et juste à l'intérieur, on lisait « Maman, je t'aime ». Il avait une petite amie du nom de Marilou. On la prenait en pitié, un enfant de son âge. Car tout le monde savait bien qu'il aimait entre tout sa chienne et une moto bien davantage. Il portait des culottes, des bottes de moto, un blouson de cuir noir avec un aigle sur le dos. Sa moto y partait comme un boulet de canon, semait la terreur dans toute la région. Marilou, la pauvre fille, implora le supplia. Dis-moi papa, ce soir je vais pleurer si tu t'en vas. Mais les mots furent perdus, ses larmes repareillement dans les bruits de la machine et du tuyau d'échappement. Il bondit comme un diable avec des flammes dans les yeux. Au passage à niveau, ce fut comme un éclair de feu. Contre une locomotive qui filait vers le midi. Et quand on débarrassa les débris, on trouva sa culotte, ses bottes de moto, son blouson de cuir avec un aigle sur le dos. Mais plus rien de la moto et plus rien de ses démons qui sèment la terreur dans toute la région.